Tere! Mina olen Meeri Sild, siin Second Lifeis Sigrid ja näitan teile täna, kuidas Second Lifeis kasutada kaamera erinevaid vaateid. Nagu iga asja puhul, on siin võimalik kasutada kas menüüripalt kaamerakontrolli või lühikestklusi. Kõigepealt näitan teile menüüriba ära. Klõpsame lahti kastikesse Camera Controls. Nii. Ja esimese asjana, mul on praegu aktiivne siin vasakult esimene nupp, on võimalik vaadata erinevatest suundadest. No praegu on minu nägu teie poole, see tähendab, mul on aktiivne front view, aga ma võin ka külje pealt vaadata. Või siis, ma võtan natuke seda kastikest eest ära, et te näete, või siis tagant vaadata. Nii, see on nüüd üks võimalus. Teine võimalus on nüüd kontrollida seda kaamera liikumist. Nii, selle vasakpoolse esimese kastiga me saame liigutada kaamerat ümber minu. No, hakkame nüüd liigutama, näete, ma saan ümber ringi vaadata, mis see ümber ringi toimub. Kus kohas ma täpselt olen? Ja ka üles ja alla. Nii, et igas suunas saame vaadata enda ennast ümbritsevad keskkonda. Nii, no vaatasime. Siit keskel on suumimise nupud. Ma saan vaadata kaugemalt, saada üldist vaatepilti. Nii ja lähemalt. Ja kõige parempoolset kastikesest ma saan vaadata ja keerata kaamerat. Näete siit siia natukene paremale, natukene vasakule, ülespoole. Allapoole, täpselt sellisese kohta nagu vaja. Ja viimases nupust siin all sama valida, et kas ma vaatan parasugi objekti või vaatan seda kiire asu vaatest. Aga selleks, et seda funktsiooni paremini näha, läheme Vassi ja Maija sisse. Mina olen praegu Vassari saare ja ma leidsin siit ülesse Sixtuse kabeli. Lähme sisse, et vaadata, mis siin Sixtuse kabelis on näha. Nii, see on tõeliselt tore ajalooline koht. Nii, lähme siia kohe päris keskele. Ja võt siin Sixtuse kabelis tuleb mulle kasuks see kiire vaade. Kui ma nüüd valin Mouse Look View, nii, siis ma saan, näete, kiirega liikudes näha kõiki neid detaile lähemalt. Ma saan vaadelda, et mis siin parasjagu siin selle maali peal on ja hästi mugav on vaadelda niilma, et ise peaks minema ninapidi asjale juurde, vaid ma vaatan siin liigutades kiirt kõiki neid detaile. Nii, on ju tore koht, vaadake siin, kui tundide viisi imetleda. Nii, ja kui ma tahan nüüd sellest vaatest välja, siis ma lihtsalt vajutan escape-nuppu. Nii, ja olen selles oma tavalises vaates tagasi. Nii, ja vaatame nüüd üle ka need lühikäsud. Kui ma nüüd vajutan oma klaviatuurilt alt-nuppu, ja samal ajal ka vasaku hiire nupu alla, siis nüüd ma saan suumida objektidele lähedale. Liigutasin hiirt ja suumisin ennast ruumist välja. No, proovime suumida siia lähemale. Nii, ja näete, ma saan suumida objekti ja näha teda hästi lähedalt. No jah, siin peab selle hiirega ettevaatlik olema, et ei suumi ennast siit päris välja. Nii, ma vajutsin jälle escape, sain jälle tagasi. Nii, ja kui ma vajutan control alti korraga ja vasakut hiire nuppu, siis on see sama, mis ennem, kus ma näitasin, kus ma saan ringi ratast vaatada enda ümber. Selle sama sugune käskus sinna. Nii, no, lähme tagasi. Näete siin, kui natukene suumid, siis oled kohe teitud, kohe vaatest väljas. Kiire vaatesse, kuhu ma näitasin ennem, et saab see kaamera kontrollilt minna, saab ka minna niimoodi, et ma vajutan lihtsalt nuppu M klaviatuurilt.
Niin, ja nyt mä jälleen hiirekä liikun sinne, kuhu mä sovin minne. Eikö se vajab natukene harjuttamist, et seda kaameravaadet on tal paika panna? Aga kaameravaate kasutamine on eriti vajalik siis, kui me oleme mingisuguses muuseumis või kunstigaleriis või nagu siin ma olen praegu siin Sikstuse kabelis, et ma tahan objektide detaile vaadata. No kena! Järgmiste kohtumisteni siis! Tere! Mina olen Meeri Sild ja täna räägime mõnedest tehnilistest probleemidest, mis võivad Second Life'i maailmas esile tulla. No kõige levinum probleem on see, et Second Life võib olla hästi aeglane, ning siin ei saagi nagu ringi liikudega toimetada. Ja mõnikord võib juhtuda ka nii, et kui sisened Second Life'i, siis sinu avatar nagu ei laegi üldse enam ülesse, vaid on niisugune nagu väike vaimukane, väike niisugune valge pallikene, mis liigub mööda maailma. No, selle vastu saab ka natukene midagi välja mõelda. Esimene asi on muidugi see, et kui maailm korralikult ei lae ennast üles, siis tasub võtta ja minna ennast välja, logida ja uuesti sisse tulla. Nii. Aga teine võimalus on kasutada siin nii all olevat. Nii. Sellist kohta nagu preferences. Nii. Nüüd vaatamegi, et mis siin preferences siis on. Nii. Minul läkski ta nüüd kohe selle advanced peale, aga ma enne juhiksin teie vähelepanu selle heli nuppu peale. Nii. Heli võib ka takistada Second Life'is sujuvat ringi liikumist. Nii et kui on probleeme, siis tasub võtta siit linnukesed eest ära, et meedia automaatselt käima läheb, et teiste avataride helid kostuvad teile ja et ka igasuguste šestidel on helid küljes. Nii, need ma saan ilusti küljest ära võtta. Nii, järgmine koht, kui me vaatame, on see advanced. Nii. Siin on nüüd näitab, kui palju, mitu megabaiti, meil on see cache, ehk vahemälu siin täis. Nii. Ja siin muidugi aitab ainult see, et ma vajutan clear cache. Nii. Ja nüüd ta küsib üle, kas sa oled kindel, et sa tahad seda puhastada. Ja kui ma olen kindel, siis ma vajutan OK. Nii. Ja nüüd ta ütleb, et ma pean restarti tegema. Ja pärast restarti lähevad mul kõik need programmi käsklused palju kiiremini, sest ma olen siin natukene puhastustööd teinud.